En við ætlum að fræðast um lágkolvetna lífstílinn og á línunni er hann Gunnar Már Sigfússon. Hann búinn að gefa út tvær bækur sem ja, útskýrir og hjálpar þeim sem vilja fara á þennan lífstíl, lágkolvetna lífstíl. Hann á línunni, heill og sæll. Blessaður. Lágkolvetna lífstíllinn, ja, margir sem þekki það en fyrir þá sem ekki kannski vita, hvernig eða útskýrir þennan lífstíl? Þetta gengur til það, við erum að hérna, fókusera aðeins á önnur næringarefni, svona sem okkar aðal orkuefni, við erum að fókusera á að fita, sé okkar aðal orkuefni og vera að gefa okkur orku við daginn og síðan þetta prótin í svona hóflögu magni og síðan erum við að skera svolítið verulega á kolvetna hlutan, svona sérstaklega á sykur og og annar kolvetni sem haga þessi sem að nokkurn eins og sykur eða inn í líkamann komist. Það var góð áhrif á hluti eins og blóðsykurinn, orkunni við daginn, matalöngun, sykurlöngun og framvegis og gefa okkur svona svolítið stjórnin á því hvað við erum að setja upp í okkur og við sem ekki að missa okkur í hverju sykur og matalöngun enda löst. Fólk sem á þessum lífstíla að það er grennast að missa kíló en samt kemur þetta svona ég maður á spyr sig, nú maður að bæta við sig fytu og allskins en það kannski skiptir mestu máli maður að taka út sykur og hviti eða Já, bæði þetta skiptir þetta eiginlega tent sem að þarf að koma til eða að fara að eitthvað sem heitir lágkolvetna og það að fytan verður að koma inn af því í fjarveru kolvetnana sem í raun helsti orkugjafi okkur flestra en daglegu lífi, þá hérna þurfum við einhvern annan orkugjafa og þá verðum við að koma fytan inn og það svona þessi fyti fæðisla sem við höfum flest verið alveg upp á það svona eitthvað sem að fara að komast yfir já. Og hérna hafa bara trú á því að smjör og hollar olíur og feitmeti frá fisk og kjöti og allt þetta sé bara í raun gott fyrir og það gott þegar hérna í raun kolvetnin tekin út og einhverju hluta og þessi svona vissu kolvetni og síðan þarf að gera þetta með kolvetnin við þurfum að taka út kolvetni eins og til dæmis sykur og skera verulega á kornmeti og þú framvegis til þess að hérna þetta gerist í raun að líka minn í raun sko fari í það að brenna bæði fytu fyrir sem við erum að fá frá matnum og okkar eigin fytu fóra sem orkugjafa Já Þannig að við erum í raun að breyta í raun bara hvernig líka með starfas. Akkurat. Já, þú nefnir í bókinni hjá til dæmis í þessum lífstíl að skera niður eða minka ávexti. Það var, ég var nægt spurður, af hverju? Af hverju á ég hætt að taka ávexti? Já, þetta er svona mjög umdilt og sennilega umdilt í þessum lífstíl. Það sem ég fengið mest að gaggrinni fyrir en sko, það sem í mínum bókum eru ávextir svona eitt mest upphafnasta næringarefni sem til í heiminn. Það búið hefðið upp í einhverja hæði sem að mér líðustundum er svo að tala illum sko móður manns. Já. Og það er svona svipanir sem að segja að tala illum einhvern ætingar sko. Já, já, já. En ég bara sko ávextir uppbyrstaðinni ávextir með frúktósi sem sykur og við erum kannski svona, við erum þannig að neyta ávasta svolítið öðru sér en að en kannski náttúrun ætla eða sérst við vorum að gera kannski fyrir 10, 15, 20 árum síðan þá voru að fá okkur einn og návast allt í góðum með það en nú voru fann að bústa þetta við erum komið heilan banana við erum komið kannski 4-5 ávast í einn bústrykk einn ávast að smúði eða hvað þetta þá frúktósin orðið svolítið miklu magni það sem gerist við frúktósa og frúktós er eini sykurinn sem að hafa þessi þannig er að frúktósin fer í gegnum meltingarferli gegnum lifrina og það gerist nokkurn veginn að sama og þegar við erum að drekka umfram magna áfengi að lifrin fer þess maður einhvern veginn á yfirsnúning og næri ekki að ráða við allan að frúktósa og setur mest af þessum sykri sem maður fáur ávasta smúði svo ef þetta miklu magni ávasta söðumanna setur hann bara í fytuforðan og þetta stór hluti að sko vandamál hjá mörgum og svo þetta líka þetta með sko að hérna við verðum einhvern veginn að svona aðeins að bakka spóla tilbaka og sjá í raun hvert vandamál er að vandamál er við erum alltaf að hugsa að hérna við erum að borða hollan mat og við erum að velja hollari útgáfar af þessu mat og hollari útgáfar af þessu og þetta hollari heldur en hitt en vandamál er ekki okkur vanti allavega fasta Íslendinga vanti næringu eða hollust inn í sitt líf vandamál er langt flestum er allt annað vandamál er að við erum of þung Já. Og við fókusum á það að vandamál er ekki okkur vanti hollustu heldur að við erum of þung þá verðum við að horfa svolítið öðru þessi á máli þá verðum við að skilja það er einhvað gerist þegar við borðum mat, eins og til dæmis kolvetni, fitu og prótin og við bara tyggjum matinn og hann fyrir niður meltingavegin og niður maga og það gerist. Og það sem að gerist er mjög misjafnt. Það gerist allt annað þegar við borðum prótin sem eru kjöt, fisk og egg
gerst annað þegar við borum fitur eins og til þess feitt kjöt og olíur og smjör og svo fram eins og gerist allt annað þegar við borum kolvetni og kolvetni það næringarefni sem hefur einn mest áhrif á og getur haft neikvæð þegar maður borðar raung kolvetni matalöngun, sykulöngun fitusöfnun, hormón ójafnvægi og svo fram eins það allt kolvetni það sem skýtur svolítið skökku við að við séum að fókusir alltaf á kolvetni og ávesti og alls kyns hollustu sem einnig aðslepa mat sem ekki það því að bora hollan mat en svo við vitum að það var kannski svona matur sem ekki raunverulega hollur nei. Undir þeim formirkjum og við erum að bara borða vöru sem man bara jafnast á við massúkulaði og þetta er eitthvað prótinsúkulaði hvað þetta er en kolvetni hefur einhvað síður þessi næringaflokkur hefur mest áhrif á sykulöngun, matalöngun og hreinlega fitusöfnun það er að vanda mjög til verka þegar við erum að velja rétt kolvetni og þetta er kolvetna hérna, þetta er lágkolvetna kúr þetta er ekki kolvetna lauskúr Þannig að þú ert ekki ertu að kötta alveg til dæmis á ávexti eða má fólk fá sér eitt epli eða? Fólk má fá sér alveg upp í 2-3 ávexti það, það bara spurning hversu lágkolvetna þú ætlar að fara Já. Þú getur verið að fá þér einn ávext og eitt epli inn eftir 20 gramma kolvetnum og þú getur að fengja þér eitthvað annað og ef heilta skamtunum í daginn og þú ætlar að halda hann fyrst undir 50 gramma kolvetnum það var ekki það því að fá sér ávext öðru hvort Hver er svona þinn skamtur af kolvetnum dag? Það misjan sko, eftir hvað maður að fara að gera ég að fara að lifta mikið til þannig það eigi aðeins kolvetna hlutan hjá mér og minka þar leiðin dagens hérna inntökuna ef ég ætlar að sker mig niður nokkuð kíló eins og ég akkurat að gera núna eftir jólahátíðin þá minka þetta verulega niður að færi cirka 20 gramma kolvetnum á dag sem samt ef við hættum að fókusera á að fá kolvetnum úr brauði eða kornvörum öðrum, hrísgrjónum, kartöflum og þess að þá 20 gramma til dæmis salati og grænmeti næstum ótakmarkað. Þannig það fókusin á þessu lág kolvetna. Við erum að taka inn sagt, okkar stærsta kolvetna hluta í gegnum grænmeti. En ekki ávesti og fólk verið aðskilja það að grænmeti ekki að sama ávesti. Nei, akkurat. Það segja ávesti og grænmeti að þetta allt annars flokkur í raun. Já. Ef við langar að spyrja Gunnar, öll næringarefni sem að við komandi líka með þarf daglega, er þessi lífstíll að uppfylla þessi næringarefni? Sem líka með þarf. Já, þannig að gera það. Það er líka sko, við erum 8 gráði, eins og til dæmis ef við tökum ávextina enn og aftur. Ef við berum saman til dæmis næringarefnin og hollustuna, þá ef við flokkum það oft í sama flokk, að eitt epli og við berum saman það sem að ég að treyta ekki í morgu verið, að millimálega hvernig sem er, eins og til dæmis eitt egg. Að eitt egg, ef við tölum næringa hlutfallið, þá innheldur eitt egg 10 sinnum meira af öllum vítaminum og steinefnum fyrir utan C-vitamín með af eitt epli. Já. Þannig að þú borðast 2 egg í morgverð, þá jaggir það næringun í 20 eplum fyrir utan C-vitaminum. Takk fyrir góðan daginn. Yes. En þú talar einnig hérna kolvetni, það náttúrulega mjög mikilvægt og þetta orkugjafi og svona hálfgert bensín fyrir líkamann og gríðarlega mikilvægt fyrir heilan. Þegar maður minkar þessu kolvetni, er heilin að þínum að þetta er að fungera 100%? Já, hann fungir 100% og heilin þarf ekki nefnum raun lítinn hluta sem orkugjafa frá kolvetni. Og líkaminn, maður verður svolítið að treysta á líkaminn, líkaminn er þetta frábæra fyrirbæri sem maður bara svolítið sér okkur, ef við leifum honum að gera það. Og líkaminn er að framlega til dæmis þann glúkósa sem að heilin þarf ef að við erum ekki borða nægilegt magna kolvetnum. Og hérna heila starfsemi annað, það, hún helst óbreytt. Já, nákvæmlega. Þetta er svona spurning, mér datt þetta í huga því að kolvetni náttúrulega mjög mikilvægt en það er maður svona eins að minka við sig. En maður líka að sjá sko, hvað er orkugjafi? Kolvetni er okkar aðal orkugjafi dag og það er staðarinn. Þá spyrir maður sig, af hverju það er kolvetni að vera aðal orkugjafi? Það er kannski að því að það er rosalega auðvelt fyrir líkamann að brjóta niður kolvetni. Það er fljótt að koma til kerfi og við erum fljótt að finna orkunum sem við fáum á kolvetnum. En sama skapi hefur áhrif á blóðsukurinn og svo orka sem við finnum í auknum mæli getur verið snögg að fara niður líka. Og líkaminn okkar allra er hérna svona eins og hæpritbíl. Líkaminn getur gengið fyrir annarkvöld bensíni eða rafmagni. Og það á sama við hérna næringarefni, við getum annarkvöld gengið fyrir kolvetnum sem okkar aðal orkugjafa eða fitu. Prótin, við neytum prótin eins og kjöt, fisk og egg og þá brotna það niður í hlut sem heitir aminosýrur og er svona fyrst og fremst uppbyggingarefni og endurnýjunarefni fyrir flesta frumur líkamans. Það sem að gerist það kolvetni þegar það við neytum þeirra og þau brotna niður, það brotna niður í oft langt flest niður í glúkosa sem er svona orka sem að líkaminn er að nýta með helst, þessi orkugjafa, það er sykur. En fita brotna líka niður í orkugjafa. Þannig að við getum verið að nýta fita sem aðal orkugjafa eða kolvetni. Það er breyfinni í
uppbyrðin okkar flestra og það sem við hefum verið að lesa gegnum árin einhvern veginn fita ekki lita að fita sem orkugjafi en hún það alveg svo kolvetni og jafn góður, jafn betri Manneska sem fer á lág kolvetna lífstílin og langar að græna sig missa kíló eða missa fitu það oft talað þú sér mun eftir viku, það alltaf þannig eða? Nei, það ekkert algilt og ekkert engin hvorki þetta nei nokkuð annað sem að hendar öllum Það ekki tilhaldi sem að hendar öllum þetta hendar mörgum og við höfum svona nema einhverju undirlíkindi sjúkdóma sé í gangi þá höfum við svona mekanisma sem að virkar næstum alveg eins í ykkur flestum það varandi blóðsukurinn og hvernig líka mann haga sér við tökum útrist kolvetnum og framvegis en það getur tekið lengri tími á þunum, skemmri tími hjá öðrum margir sem losna til þessi mikið vatn á fyrstu dögunum Já. Því að kolvetni binda vökva líkamann og insulín gerir það sem að fyrir gangi að við erum að neyta kolvetna þannig að þetta minnkar verulega eins og sem lág kolvetna þá hérna, missum við oft tölumverð á vökva svona fyrstu dögunum og það leiðandi kíló en hérna, þetta alls ekki algilt og á, eins og segja, frekar nokkuð annað ekki við alla sumum hendur þetta mjög vel, öðrum bara alls ekki og þá erum að gera bara að prófa eitthvað annað Nákvæmlega Hvað mælurðu með þessum lífstíl í langan tíma? Eða þetta bara lífstíl sem getur endalaust verið á eða? Já, þetta náttúrulega eitthvað, þetta heitir langkólvetna lífstíl og ég skýrði þetta allt og allir þegar við vorum að byrja á þessi massa síðast ári og hérna, og ég persónulega gerir þetta sjálfum sem lífstíl og mælu með að fólk gerir það en þetta náttúrulega getur líka verið eitthvað tímabundi sem að fólk er að nota til að léttast og það eru margir sem gerir það líka og það allt í góðu lagi með það líka en það bara passa að fara ekki sama farið og vera stattur í víta þinga þess að fara yfir eitt mantara yfir annað það mjög algengt sko þannig að ég mælu með að fólk byrjar á svo taki einhverja vikur eða jafnvel mánu eftir það svona maður vill vera að missa mikið svo einhvern veginn hægt að svona tóna þetta aðeins til eins og maður gerir það, maður getur þá minka aðeins hlut fitunar og aukja eftir hlut kolvetnana og vera þá að fá þetta úr sem minnst unnum góðum kolvetnum Akkurat Þú, fyrsta bókin einfaldar og fljótlegar uppskriftir sem ég allir geta eldað og nýja bókin, hvað, er þetta bara framhald af fyrri bókinni eða? Já, þetta er framhald, þetta er svona bara raun, þetta er báða matislubækur. Ég er aðeins að tala aðra hluti svona sem að tengist meira hormónunum og fytinu, hvaða fytu, þetta maður velja umfram aðra en nýja bókinni. Af því að fita ekki alveg að sama fita og þegar við erum að kaupa fitu í stórmörskóðunum, þá skiptir verulega máli hvaðan þessi fita að koma, hvaða óljur eru í raun góðar fyrir okkur og eru bólgu eyðandi en ekki bólgu aukvandi og sé ekki transfita sem er maður að borða svo framins og framins. Því að þótt að sé fitur ykkur kú, þá getur ekki verið að borða mat sem er djúkstettur upp á transfitu eða eitthvað svo leis. Nei, fyrst þú kemur á þessu kunnar, hvað er góð og hvað er vond fita? Í raun, er þetta kannski bara meira hvað vondfita? Vondfita fita sem annarkvist transfita, hún mjög slæm og síðan þetta fita sem inniheldur í raun rangt hlutfalla milli omega 3 og omega 6 það til dæmis eins og við erum að kaupa út að búið til enn sólblómólía, hún há í omega 6 og lá í omega 3 hlutfallin á mitt þess að tækja fituflokka ætti að vera einn á móti einum og hæstalagi einn á móti 3 En í svo sólblómólega getur þetta hlutfall verið 1 móti 15 og 1 móti 30. Já. Ástæðan fyrir þetta að omega 3 hefur bólgu fyrir minnkandi áhrif á líkamann, en omega 6 hefur bólgu aukandi áhrif á líkamann og hlutfallið þarna á mittið þarf að verið lægi. Og þarna eru konir svona aðeins meiri kannski svona vísinda hlutfall. Jú. En þarna, þú ert að fara í þetta í þessari bóku, nýjustu bókinni? Já, í nýjustu bókinni og svo fylgir matseðs eftir það. Glæsilegt. Þetta frábært skemmtileg byrjun á heilsuviku hérna hjá okkur á Suðurland FM. Gaman að spjalla við ykkunnar og það hægt að fá bókina þína í öllum helstu bókabúðum eða ekki? Jú, bókabúðum og maturöslum brendi. Já, nákvæmlega. Gunnar Már Sigfússon, enga þjálfari, þú útum búinu enga þjálfari ansi lengi? Jú, 20 ár. 20 ár? Yes. Eitt svo fremsti? Já, það segir allan í bókinni. En svo elsti allavega. Já, takk fyrir spjallið Gunnar og gangið vel með þinn lífstíl. Takk fyrir, bless. Það var Gunnar Már Sigfússon, enga þjálfari og lágkolvetna lífstíls maður getum við sagt. Hann búin að gefa tvær bækur sem gefur þér innsýn og kennir þér á lágkolvetna lífstílinn. Og...
Meina ykkur á að á morgun eða annað kvöld að hefjast námskeið í lágkolvetna lífstíl, fjagraveitna námskeið og það hægt að fara inn á lifandimarkaður.is til þess að skrá sig á námskeiðið og fá allar upplýsingar þetta. Og hann fer inn á, hann byrjar þetta með fyrirlestri og hann talar hvað gerist í líkamanum þegar þú borðar við sann mat og hvaða áhrif það hefur á fituforðan, hvað átt að borða og hvað átt að forðast og fjöllunum insulín, sykurfíkn, matalist og hormónin og fleira. Og fjara vegna námskeið og eins og ég segi, það hægt að fara inn á lifandimarkaður.is og þar hægt að fá e-mail og símanúmer hjá kappanum og skrá sig á þetta námskeið.